Edishon aki di Trendler ta enfoká hopi riba lokual ta hasi e hende muhé su kurason moli. Asesorio sin duda algun ta keda un piesa ku ta den demanda konstantemente. Sigur pa esun ku ke buska un bunita regalo òf e ke djis atkirí algu ku ta trese bida nobo na su kolekshon di paña eksistente. No preokupá muchu ku paña, paso ku asesorio asina festivo manera di Silver House no ta nesesario pa invertí den muchu mas. Stand out ku nan kolekshon nobo di renchorea den tur tono di oro huntu ku armbandnan grandi di diseñonan apart. Tur tipo di renchorea, for di hupelnan grandi te ku na renchinan un tiki mas rústiko ku ta agregá na bo look. Atmirá e diseñonan di bestia, smiley face, luna, flor òf kualkier otro diseño ku bo ta fasiná kuné. Òf si ta un renchi mas religioso ta loke bo ta buska, tambe nan tin. Di diferente kolor i forma. Tambe armbandan den kolornan silver òf oro huntu ku diseñonan imprimí ku hopi presishon. I no lubidá ku tur Silver House su asesorionan ta stainless steel òf silver, perkurando pa su durashon. Buska bo sèt kompleto di renchi, kadena, armband pa kompletá bo look navideño. Maske esei averiguá pa bo mes nan bunita diseñonan i piesanan ku sigur lo keda sublime na kurpa. Un sinfin di opshon espektakular, no solamente pa bo, sino pa e persona speshal. Silver House ta situá na Tanki Flip 38. Kier sa mas? Yama nan na 587 3507 òf 592 6397.